Hello loite ho, welcome back to another video. Phat sot tah jouvin gal le tol in thusim kisei thei hijongle, tuni na velin kahin sei kit tan. Ipi le tunia thusim isei diu chu hile, Ode to My Father kiti Korea gal laiya thusim nomtah khat isei diu ahin, chuchun lunglut tah in ana ngai utin. Ipi le hiche channel Linpu Chongloi The Storyteller a hi first time nahile, like, subscribe le share jong ana bol dingin kiti mo hi. Ahile thusim chu sei pan tau hite. Athusim ahung kipat pat chun Doksu kiti tehsepu le aloinu ngaitah Yongja kiti in chunga atou hon akimun. Hitichun agal langkhat langa twi panga jahas hung kitol ho chu ave honin, ajipa Doksu chun, Kaden, lai jahas hung ho hun kitoudoh henlang, agal langkhat lang hung kigal kai henle kati tauve. Hinlah lunggel chu lunggel in akichai jengin, bolthei dang la kanei poi tin lunghel tah in ahin seiyin ahi. Hiche ni chun Doksu tu le chate jong ahung kikhom kimvel uvin, mun khat a potdoh ding hi akisa kit tauvin ahi. Anu le apa ajao lou ding hi chun pau Doksu chu alunghangin, Kei hung hih jongleng, nanu beh kipui uvin tin anu toh chun asol tha tai. Chuna chung chun achun dukan neocha nei jong chu choh dingin ahung jol kit uvin ahile, hiche hi choh ding ahipoi tin alunghang tan ahi. Ahinla khat ho loi chun, Na in hi lui val ahitai, akhang toh kitoh tapoi, ahin ti laitah chun, Doksu lunghang behseh in khat chu akharop lou ding ati laitah chun, atunun ahin tuh in, ahinla chupet tah chun thusim chu flashback ahung che tai. Hiche kum chu 1950 kum chu ahitai. Yua tehsepu Doksu chu chapang cha ahi nalaiyin, gal le tol ahi jeh chun inkote toh chun, tichun kin thethu in, kino thethu in ahung jam tauvin ahi. North Korea le South Korea kikah a kiboina civil war um ahitai. Hitichun North Korea langa panglou sese chu gal jam uvin, China toh boundary lang chu ahin del tauve. Ajeh chu agal langkhat twi panga chu UN sepai ho hi chamna bol dinga hi twi kong lentah tamtah ahung kitol phei u ahi. Ahinla vangset umtah in hiche twi kong lentah tamtah ahung kitol chu mipi podoh ding hitalouvin, asepai ho jong podoh ding ana hitai. Chuphat chun North Korea sepai khat ana jaopa chun captain pa koma chun minute 5 seh seh phat athumpeh tan. Mipi chun hitichun twi kong lang chu twi sanglen pal in ahin noh uvin, atoh pha pha kikhai uvin, hitichun Doksu te inkong chu kithe cheh jeng tauve. Doksu anu chun achapa neochopa chu ahin pon, tichun kong chunga lal tah in ahin kaldoh peh tan ahi. Alangkhat langa chapangpa Doksu jong chun anaonu chu ahin pon koma chun achen, Anaonu, kamu tapoi, tin akap in peng jeng tan ahi. Twi kong jong chu kipat ding kigo tan ahi. Hinla apa chun achanu chu hol lou theilou jeh chun, achapa Doksu koma chun, Boi, nang mi upa nahin, chapang jong nachun, itiham khat na nanaonu kagahol ding, kahung kile lou jongle phattea nangin na u, nanu, nanaote ho, nanaonu phattea na vetsui teitei ding ahi. Kahung kile na nanga jing diu ahi, tin lainat tah in akilha lhonin. Hitichun ama chu achom lhan, achanu hol in avah mang tan. Jahas jong akipatdoh tan, hitichun akikhen tauvin ahi. Hiche kong lentah chu Busan, South Korea mun jon ding ahin, adalhah lhah u chun, adalhah nau mun chu bomb apoh jah jengin ipi ti ham akihethei tapoi. Hitichun Doksu le anute le anaote ho chu Busan chu ahung lhung tauvin, anite na chun apansa tauvin ahi. Aninu chu mi phatah, mi hung phaltah ahin, dukan neo khat jong abol uve. Hinlah gangpau chu drunken master le hi chun aboi lheh in, insunga chun kitona ding chu ahahsa lheh in, tichun Doksu le anu dingin jong chun hinkho man dan chu ahahsa lheh in ahi. Doksu te ahung galjam kalou hi kum 3 lang ahung che tan. Hinlah apa le anaonu hi ahung kile momong tapoi. Ahivangin Doksu in alungthim sunga, nikhat nile kapa le kanaonu hi hung kile teitei ding ahi tin, kinem tah in a school kaina a chun aloi le pai ho koma chun asei jingin ahi. Ahivangin akum ahung che che in ahile kum 7 lang ahung lhing tan. Doksu pa la hung kile momong tapon. Doksu te jong chu agolhang gam tauvin ahi. Mipa umlouna hung khosa ahi jeh chun sum le pai ahah lheh jeng tan ahi insunga. Chuche chun Doksu jong agolhang hinkho dalhan kihetmosah tah in nikho tha lon, alekha thip lou toh ahile, zero kikang gep ahi toh. Hiti chun natong in, insung anu le anao numei pasal ho chu avesui tan ahi. Nikho tha maimai a sum kihol chu aning lhing thei tapon, anaopan ma university hoitah khat a admission ahin mu kit le, sum lutna chu akibe tultul jengin, lungkham behseh in, aloipa koma sum hah dan gasei. Chuphat chun aloipa jong adonbut in, ahile bai, tulai tah hin Germany a hin, hiti hin songmei hala natong ding mi akihol e. Adehset a eiho tobang galjam ho hi, nikho tha man lhomcha gui nom uve. Lai chun chele hin natoh namu pen ding, insung jong navah jou pen ding ahi, ati tan ahi. Chuphat chun Deok Su jong ipi le kanu gahetsah inge tia anu koma ahung a le, anaote ni chu sum le pai simna ding, lekha simna ding sum le pai angaichat dan chu ana seipeh tah toh kitoh kit in, anu chu lungkham tah a ana um pet tah chu atoh tan ahi. Chuphat chun Deok Su jong imacha sei ngam tapon, hiti chun thipchan in anu chu aven, insunga alut in, insunga apa lim kikhai chu aven, apan availhah banga chun ama khivui uva ki-o khin khin in, insunga anu le anaote ho vesui dinga apan availhah bang chun ama jong hah le jong le tin Germany a songmei hala natong ding chun akigel lha tan ahi. Interview neocha nijat umtah khat chu ahung tou lha tan ahile, ama jong natangsa le aloipa toh alolhing lhon in Germany chu ahin jon lhon tan ahi. Hinla Germany ahung lhung tauvin ahile, agel tabang louvin, hilai chun refugee ahung jam ho, dehset a Korea pat hung jam ho chu nuisat tah le enghot bol tah a hung natohsah jiuvin. Hiti chun gentheina tamtah songmei holna sunga tohna uva chun accident na neo neo dimset jong atoh uvin, aloi le, aloi ho toh chun Deok Su chu agenthei lheh jeng uvin ahi. Nikhat Deok Su jong bazar sunga agavat in ahile, nungah melhoi tah khat hin saisilep ahin mut in Korea la khat ahin san ahi. Lungdong behseh in Deok Su jong aga nungvet in ahile, cycle a amalang chu akhen in akileh lhu jeng in ahi. Nungah nu jong lungdong tah in ahin ven ahi. Amanu min chu Jong Ja akitin ahi. Adan chu nungah nu Jong Ja jong hi galjam khat ahin, hiti chun Germany hospital a natong khat ahi dan ahi. Pasal pa kisuhkhatna nung ho chu ajanpin, ahung kihou limlim lhon le, ahung kihegil cheh cheh lhon tan. Aloi ho koma gasei in ahile, iloipa uvin numei khat akimu tai tin, aloi ho chun akipapi thei lheh jeng uvin ahi. Nikhat nungah nu te hospital a chun party khat ana um tan ahi. Chua chun Deok Su ho loi chu agache uvin, agalam uvin, agakipah uvin, adon uvin, nungah nu te jong chun nomtah in agakihoulim tan ahi. Deok Su le Jong Ja jong ahung kilungset doh lhon tan, akilungset jong chu ahung sang cheh cheh in, Kobru Sintong bung ho sangin ahung sang tai. Nikhat Deok Su, Jong Ja te hospital a chun achen, anatoh chu agaven ahile, anatoh chu thil bei ahipoi, mi tina, asa adammo achat theilou ho chu, ajan a genthei tah in hinkho aman chu agamudoh tan ahile, pasal pan chu lungnom mo lheh pin ahi. Ahinla sum le pai tamtah sanna mun khat ahi chun numei nun jong anatoh chu adalha thei tapon ahi. Chuphat chun pasal pan nungah nu chu ajol in, nanatoh hi ahah behseh e, dalhan lang in langa kicheng hitin, toh thei thei tong tatin, hinkho mang tate atile, numei nu vang chu agel thei tapon, pasal pa chu lhathi deh in, in langa ahung kile tan ahi. Chuni lha chu ipi ti kit tam tile pasal pa natohna a bomb ahung pohkeh tan. Tichun ama jong chu aleng karah jeng in aloi ho tamtah kisukha tan ahi. Tichun aloi ho jong chun ahin del tan, pasal pa chu ipi ti tam tin nasatah in ahung boipi tauvin ahile, aholmo tauvin ahi. Adan chu songmei hol lah a chu a, leiset in adel pha, thil ichat dan ahitai. Aloi ho del kit in ahin del uvin pasal leikosung chu asung ho apheng hol jing uvin ahile, ning lang khat a vom kekui a, thil ichat nam chu amudoh tauvin ahi. Chuphat chun apeng uvin lamkai lang ho ahetsah uvin, pohdoh tei ding tiuvin, gangchel in aboipi. Hiche thilsoh chu news a ahung kithe tan. Chuphat chun nungah nu jong chu hospital a umna chu min ahung seipeh tan ahi. Adongmapa ajao phat chun ama jong atija behseh in hiche songmei hol kei laina langa chun hospital a pat in ahin del tho jeng tan ahi. Lamkai ho koma ataovin, kaloipa, kadongmapa ajao e, neihuhdoh pi teitei uvin ati tan ahi. Tia atao tho phat chun adel lut thei thei, adel lut uvin, nana in pasal pa chu athi tabang, ahing tabang in ahin kaidoh tauve. Pasal pa hitia thi dinga alut laitah chun alungmit na chun a insung mite ho baneicha akinepnau chu ahin geldoh in, chule apan availhah nau chu ahin geldoh in ahi. Achaina nungah nu somai melhoi tah chu lunggel a ahin mumu chun ama jong ahung khangdoh jeng tan ahile, pasal pa jong aloi ho chengin songkua pat chun ahin jondoh tauvin ahi. Mipi ho jong kipah thei lheh jeng tauvin. Alangkhat le anumeinu jong akhut jet lang gasan pei in, adam nalai, hin nalai chun kipah lheh in amit in donbut tai. Tichun doctor a apui uvin hospital avetsah tauve. Pasalpa jong hospital a hitia um sunga chun numeinu in phatechan care abol in, hoiten asasa in, adammo aveiset ana jouse chu, tina jouse chu ajanpeh tan ahile, pasalpa jong adam vah loi chal jengin ahi. Hitia iloi gol, idongmanu in hospital a idammo pen a isasa le, iti ba kidam vah dan ham na loite ho. Ahinla loite ho, hiti nom kit tai. Pasalpa chu atahsa adam vangin alungthim adam poi. Ajeh chu alungset pen nu, adongmanu in, in langa che ding, kichen ding anop lou jeh chun, achangin in langa ahung lhai tan. Insung mi sottah kimuto lou chu kipah tah in akimutopi tan ahi. Hitichun ama jong in langa South Korea pansatna toh thei thei toh a dukan ho aninu kithopi a pang dingin ahung kigel lha tan. Avel a Germany nung che lou dingin aum tan ahi. Nikhat Doksu pasalpa hi dukan a boi thethu a kiseimo tah a atoh lai tah ahin. Amasanga hin nungahnu Dongja chu ahung ding tan ahile, pasalpan amang ham atah ham ahethei tapoi. Adan chu numeinu jong hin pasalpa hi ahin miss val, ama louva mun theilou patna chu hinkhoa dinga ahin jot dan ahitai. Hitichun amani jong kicheng dingin a insung mite jong phatsah dungjuiyin Holy Marriage chu abol lhon tan ahi. Aloi ho jong amani kichen chu kipapi thei lheh jeng uvin ahi. Akichen jou lhon phat chomkhat jouvin chapa melhoi tah khat jong Doksu le Dongjan anei kit lhon tan ahi. Leitia hinkho nom aman lai tah chun anaonu chu ahung phun pan tai. Kei jong nungah kahi tai, jinei thei kahi tai. Hitia hi sum ahah peh le iti kajinei ding ham? Ahithei le in mun hi joh utin, kajinei na dingin. Kajinei nom ahitai tin anu koma chun complain abol tan ahile. Athusei chu, anu koma thusei chu, aunu, amounu le pasalpa chun aja soh kei in, amani ding chun ingai le ngaihah lheh jengin ahi. Chupet a chun pasalpa Doksu chu apa thusei availhah dan chu agel in ahile, insunga mopohna apoh jou lou dan chu akigel doh tai. Agangpa koma sum agathum le judonpa chun, tua jong hi dukan ho joh doh ding kati ahi tin, adasasan dukan jong chu pasalpan iti kha mong chu ajoh doh kit tan ahile, alhi aleng doh jeng tan ahi, Doksu chu. Hitichun insunga chu agentheina chu asang cheh cheh jeng tan, genthei kiti jongle agen a kikhai ahitauve. Chupet a chun Doksu loipa chun, Bai, tua hi Vietnam a gal um in tin mi gal a postman ding bu hon ding beh a mi ahol u chu. La hon che le hin alampi pi um in tin sum jong hi na ngaicha insunga na supply jou ding ahi ati kit tan ahi. Chupa chun Doksu jong la supai tin anu koma chun la chu kache lou le aboi tai atin ahi. Hinla anu chu apot ding anom tapoi. Anu seh seh hipon, ajinu jong chun avesal liuvin, napot thei lou ding ati tan ahi. Hinla pasalpa chu kei kapot lou le insunga kamopohna hi len ahi. Kapa koma kitepna hi kasuhbulhit teitei ngai e, ka insung, kanaote, kanaonu, kavetkol angai e, tin apeng jah jeng tan ahi. Numeinun jong akham thei tapon. Hichun gal a, Vietnam gal a che ding chu anoppi tan ahi. Ahinla loite ho, i le i kitoh hitam. Hitichun Vietnam ahung lhung lhon tan ahile, ahung lhun lhun u chun Viet Cong kiti thingnoi mi ho chun aumnau mun tah chu bomb polah in ahin lha kit tauvin ahile, Doksu le aloipa jong chu athi dih chet kit tan ahi, bomb poh jeh chun. Ahinla in langa chun aji acha, anute, inkote het ding chun, kadam nai, kapha nai, kaumna jong anom sel e, atin. Ajou jou chun a insung mite chu aga lhamon kit in ahi. Ahinla pasalpa umna lang chu ahin thot toh kikal del. Niseh le meithal ging, meichang lah op le le jeng u, thi dih dih jeng u, aloi chauva. Kap, akap loi, apeng loi, thingnoi mi hon adel del na ajam le le loi. Ana na huhdoh uva ta chu hinkho man u ahi. Nikhat ni chu ipi ti kit tam tile, kong neocha khat hi ahung tan. Pohdoh ding refugee ho tamtah um ahi. Nungah khat ni atao tho jeng, keiho ni pu masa uvin. Achuti lou le thingnoi mi hon eikap dih gam ding ahi ti tan ahi. Hin akilungboi uva kisah boi lai tah chun thingnoi mi ho chu ahung chomlut kit tauvin ahin um uvin. Mipi chu ahin phengkap tan ahile, mi tamtah hi akisukha lo tan, thi ahung thi in. Ajan cheh nauva chun tamtah hi athi lo tauvin ahi. Tichun anahna in sepai hon ahung huhdoh kit uvin thingnoi mihah kon chun pasalpa Doksu jong chu akeng kikap khah lou tan ahi. Kum thum kum li jou hin Doksu jong Vietnam a asum lodoh khamkham chu ahin kipoh tan. Tichun in lang ahin jon in insung mite toh kimuto uvin ahi. Dukan jong chu ale choh in athah asem uvin. Tichun kipah tah in hiche dukan a chun kingoi jona ding chu akimu tauvin ahi. Chule thupi pen a anaonu jinei na ding jong chu thupi tah in jinei dohsah tauvin, golvah abol uvin. Apupa chu mi padol hin, apa vailhah dungjuia tong mi chu dan in akigel in kipah lheh tai. Phat chomkhat jouvin TV program a hin gal thu athip jou hin, hiche gal a ana jam niuva akithe cheh ho kinungmutona program chu abol tauvin. Tichun insung mi kiholmo ho chun banner akichoi uvin, ama chu hiche chu amin hiche hin kaholmo e, neimupiu le, tiuvin TV program a hin nasatah in abol tauvin ahi. Pasalpa jong anaonu le apa min toh athil ho chu achoi in ahol jeng tan ahi. Hitia ahol jing laitah chun nikhat ni phone call ahungin TV program bol ho chun, nangpa hidinga ginmo khat aume, nahung teitei ngai, nakihou hon angai, live a telecast ibol diu ahi, ati tauvin ahi. Anu le insung mite jong chu kisong lheh uvin, tha anom lheh uvin. Pasalpa Doksu jong chu agache tan, TV live a chun akimu tan ahi. Ahinla loite ho, apa hidinga aginmo pau chu live telecast a kihou hon le gal a pat a alim chu akilou hih, chule achung chun athusim ho jong akibang thei pon. A-o ma ti chom in ahile, apa hilou chu ahin photchen tan ahi. Adan chu apa hilou, mi chom joh ahi dan ahitai. Numeinu, anu jong chu akap jengin, pasalpa jong apa tahtah pa mu kit lou ding tam tin lainat in akap tan ahi. Doksu te insung mi avel a amang teni amu kit lou ding tam tia lungkham tah a um laitah chun, nikhat ni phone call ahungin, USA a numei khat in nangho chu nakihoupi nom uve, nan call uve, ahin ti kit tauvin ahi. Hichun TV live telecast abol pei kit tauvin, koi ham tin akihoupi tan ahi. Dan chu numei USA a um khat ahin, amin chu Kim akitin. Ama tah chun, Korea pao jong aha het be tapon. Akihou lhonin, Doksu chu ka upa nahi, jahaj a kakhilhah petna mi khat in, USA mi khat, sepai khat in eikimu a, eikivah a langa ka um ahi, atin ahile, pasalpa jong atahsan kit tapon ahi. Ahinla, numeinu Kim jong chu akiphong phong in, thusim ho chu ahin seisei in ahile, Doksu te thusim, insung mi jat, nu min ho chu ahung kibang hiu hiu tan ahi. Chuphat chun pasalpa Doksu jong ahin tahsan dih dih in, achutile ka naonu chu nahi mong mong le, Dolgu chu nahi mong mong le, sangkhol khat kaneo lai a, naneo lai a naki a, jahaj a isa lhah hon, akeh lang khat chu nakikoi nalai a, kin lang khat lang chu kikoi nalai e, tin sangkhol keh a ban lang khat tan chu mipi masang, TV masang a chu ahin vetsah tan ahi. Kim in jong sangkhol chu ana kikoi nalai in ahi. Chuphat chun achan anaonu tahtah chu ahitai ti phat chun pasalpa Doksu jong chu ahung kap. Ahinla pasalpa Doksu chu ahung kigel kit in ahile, ahin tahsan kit tapon, sangkhol jong mi a toh kibang thei hi. Ka naonu Dolgu chu nahi mong mong le, ka naonu chu aneo lai in, abilkol vei lang a hin thil amelchih lih tah khat aume. Nanga jong nahi mong mong le um ding ahi, nin vetsah in, atin ahile, mipi masang a chun numeinu Kim jong chun abilkol lang khat na thil amelchih lih tah um chu ahin vetsah in ahile, chuvang hi aneo lai a ka naonu chu mong mong chu ahitai, tin akipah behseh in akap jeng tan ahi. Mipi jouse jong akoma mong akipah uvin akichom leu. Anu le ajite vang chu in langa TV ve uvin akipah, amao leu tauvin ahi. Chupet tah hi, atah jong lungset um tah hi, emotional thet ahi, loite ho, ana ve leu chun namitlhiu leng tou jeng ding ahi. Hitichun anaonu, achanu, Dolgu jong chu USA a pat in, in langa ahung kile tan, a insung mite toh chun kipah tah in akimuto, akisalam uvin. Kum 20, 30 nailam jouva hi kimuto jeh chun akikoi chuh chuh uvin, akap jeng tauvin ahi. Pasalpa Doksu jong apa hung kile ta hih jongle, apan availhah dungjui banga insung mi, aji acha, chule anu, a u anaote ho vetkol thei a, kinepna pan thei chu akigel in ahile, apa in aseina ho jui tah dan in akigel in, akipah lheh tan ahi. A insung mite jong chun ama chu apa u pau chu akipapi lheh jeng uve. Hiti chun phat ahung chen, ni le lha, kum le lha hung chal in ahile, Doksu te insung jong chu hung khang khang uvin, cha le nao jong hung pung uvin, amani ji chang chu ahung teh hui hui jeng tan ahi. Kum seh le kisuhtohna kin abol uvin, nomtah in hinkho amang tauvin ahi. Doksu chu apan ana vailhahna bang banga chu, nanite dukan a nina nga ding ahi, ati chu apetcha jengin ahile. Chua chu dukan jong chu agangpan ajoh doh vanga chu ale choh kit na, se deh duh jongle, apan amelchih jing theina dinga, athah jong salou. Min athah choh got, ahung choh got jongle ama ahi, tia chu. Hinla teli vanga le hung mong mong lou phat na chu, ajinu koma achai in, hiche in hi kapa kingah ngah jongle hung lou ding hitan. Hiche in ithah sah diu ham, ahiloule ijoh doh diu tam khat pen pen bol u tin. Hiti chun um taute, tia ajinu koma apatna langa kihoulim lhon chu avel a flashback mong a. Hitia chu thusim hung kichai ahi, loite ho. Hiche thusim hi thusim tahtah ahin, achaina geiya nahin vet jeh in, chunga seijou lou kipa thu kahin phongin, YouTube ma jong thusim full movie sim nana vet thei u ahi. Ipi le chu thusim ngai jouse nabonchauva chunga kavel in kipa thu kahin sei kit e. Abana kimu kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.